Tervist! Ja täna ma õpetan siis teile, kuidas teha Briti hommikusööki, välja arvatud siis verikäkk, sest mina ei söö verikäkki. Nüüd alustame 2 kartuliga, kui sul on keedetud kartulid kapis olemas, eilsest, üleeilsest, võib-olla isegi veel varemast. See on väga hästi, lõikad väikesteks tükkideks, paned pannile ja praed ära. Aga minul seda ei olnud, nii et ma võtan 2 kartulit, koorin ära, lõikan juppideks, keedan ära, selleni 15 minutit ja siis panen nad pannile. Nüüd kui kartul kooritud on, siis ta tuleb laiali lõigata, ehk siis pooleks, siis läheb su kartul veel kord pooleks, siis ta läheb veel kord pooleks ja siis sa lõikad ta väikesteks kuubikuteks, nii suureks kui sulle meeldib. Et ma võtsin sellised suht keskmised, ma ei oska öelda sellised. Ja siis teed teise kartuliga täpselt sama asja, et kuna ma tegin süüa 2, siis ma võtsin 2 kartulit, et see oli hea selline mõõtmisviis. Nüüd, kui sul on näiteks väiksem kartul, kui mul oli, nagu mul see teine kartul on, siis sa ei pea teda nii palju pooleks lõikama, aga lõika ta niimoodi, et oleks mõnus. Nüüd ma tahtsin veel mainida, et mu kaamera sai mitu korda tühjaks või siis mu telefon on ju, et siis osad asjad võib-olla on puudu, juba hoiatan ette. Nüüd, kui on, sa teed toorest kartulist, lõikasid juppideks, paned ta potti, paned vett täpselt nii palju, et kõik kartulid oleksid kaetud ja siis paned ta keema. Ta keeb selline 15 minutit, kuni see on pehme, sa lükka näiteks nuga sisse ja vaata, et kui see läheb ilusti läbi, siis on hästi ja võid ta tulelt ära võtta ja pannile panna. Ma panen oma Briti hommikusöögi juurde tomati ka. Tomat läheb ahju koos vorstikestega, ikka ütlesin õigesti. Ja et tomatit maitsestada, et ta lihtsalt üks soe veehunnik ei oleks siis natukene ürte. Mina panen pitsa maitseainet, mida ma eelmises videos kasutasin, natuke soola, natuke pipart ja ma arvan, et sellest piisab väga hästi. Kui su kartul on valmis praadimiseks, siis paneme ta praadima pannile, natuke õli ja ma kasutan küll oliiviõli, ei ole küll kõige parem valik, aga ma mõtlesin too päev, et see on hea valik. Nüüd sa pead praadima oma kartuli kuldpruuniks, mitte küll nagu siin on, vaid korralikult kuldpruuniks ja plaat, mis sul ahju läheb, seal on tomatid ja vorstikesed ja nendega läheb 15 minutit, on ju. Sa paned ahju 180 kraadi peale, grilli peale, paned nad peaaegu kõige kõrgemale, grillile lähemale, aga umbes üks sellest alla, eks. Nüüd muna läheb samal ajal pannile, kui läheb siis plaat ahju ja muna läheb siis, pliit läheb siis hästi vaiksele kuumusele, peaaegu nii vaiksele kui saad. Maitsestad ära muna ja paned kaane peale, et tuleks selline ilus härjasilm. Nüüd oad, nendega läheb ainult paar minutit, peaasi, et nad soojaks saaks ja siis paned kõik lihtsalt lõpuks 15 minuti pärast, kui vorstikesed valmis on, taldrikule. Ja voilà, sa tegid just endale Briti hommikusööki. Nüüd palun vabandust sellepärast, et mul vorsikesest ja munast jäi küll footage puudu, on ju. Vabandust, kaadreid. Aga ma loodan, et ma ei tahtnud seda videot täielikult ära skräppida, nii et ma loodan, et sellest piisab. Ja kui on mingid küsimusi, ma räägin, pange kommentaariumisse, ma vastan hea meelega, võib-olla teen follow-up video, kui see oli liiga kehv. Ja sellega on kõik. Aitäh, et vaatasid, pane like, kui meeldis, pane dislike, kui ei meeldinud, kommenteeri, kui on küsimusi ja jätku ube, jah.